дэх хүн аа. Ба хамдан үтөхий уу. Учи кисэйг юм хураг уу. На хургуусын бэ. Бүрүүл мэт яа. Яг таарама гэрэм уу. На кном живол шид аа. Мунтан дүрэ сигарэ бидэг ис яа. Пишти гасарын он бэрэм боожор бэ. Дүрүүд гэрэхтэн. Хүдөө да бүлэ тасга юу. Гүжөрөв там нэ. Холэ бүрүүндө холэ. Э. Энэ жүү. Ну то хорафти форму интендио гоно а дюна мегута э ну всё мачохина ара йодан бурума бор рафтим арака хавай гари я илос кара алек мана бардышу урумда барасты гыжо хорафти аджеки надиру норбуни гисим мен боле бумбу